nih. Ya Nyonya, tenang. Kalau masalah untuk kerja di rumah tuan, tuan butuh apa lagi? Mandiin singa, saya hal biasa. Kok berani? Berani. Waduh, singa Boleh. Kan galak. Gede, segede gini saya berani. Tuh, Pak. Dia diam aja. Singa dari mana itu? Boneka singa. Pembantu juga yang pinter. Berapa harta kekayaan saudara semua? Buset. Gue baru nih. Ini nggak sembarangan, nggak sembarangan. Iya, kalau untuk harta kekayaan cukup saya. Untuk membayar gaji pembantu yang saya butuhkan, pokoknya kebayar. Berapa ekor perlunya? Berapa orang? Penonton. Gue lagi cari pembantu, dikasih ikan lele. Pembantu ya? Ah, kalau saya butuhnya sih satu orang aja. Apa gue salah masuk gitu ya? Butuhnya saya seorang aja. Entah lelaki kayak perempuan itu bagaimana di sini saja. Pembantu di sini banyak macam-macam, ada perempuan, ada laki-laki di belakang. Ya pan tadi ngomongnya gitu kan ya. Ya saya terserah aja dapat perempuan yang cocok sama saya untuk saya kerjakan. Mau lelaki, mau perempuan silakan. Maunya perempuan apa laki? Oh, sini banyak. Soalnya di sini laki, perempuan, banci juga ada. Pokoknya begini, kalau yang bisa kerja serabutan laki-laki deh. Perempuan? Laki-laki. Jadi perempuan berapa? Laki-laki. Laki-laki aja. Bagaimana kalau saya kasih laki-laki? Itu dia. Bisa kan? Ya, Bung? Padahal gue bakal ngeluarin duit, udah capek duluan. Ya pokoknya laki-laki. Gitu. Ya. Nanti bisa kita panggil banyak di sini. Ah, yang laki-laki. Ya. Apa, nanti, ma, pada kemana? Pada mandi kali. Hah? Pada mandi. Oh, pegawai-pegawainya pada mandi, Pada calon-calon. mandi. Iya, pada mandi. Dengar nggak? Ya, iyalah gue yang disalahin. Iya, pada mandi saya dengar. Iya, Pokoknya yang penting. Pokoknya tenang aja. Ya, ya. Ya, ya. Terus kira-kira kapan? Ah, pada kemana nih ya? Apaan Kok sih? pada diam aja ya? Enggak, sekarang saya tanya gini. Aku jadi babumu yang pasti setia melayanimu. Jangan kesal pilih yang lain, yang lain belum tentu setia. Aku pilihlah aku. Ini kalau pembantu kayak begini, buset deh. Asik bener. Bapak jangan main asal ngomong. Saya tuh pembantu. Saya di sini bosnya yang punya perusahaan agen penyalur pembantu. Ntar dulu, Sampean ntar dulu. gimana ini? Sini, sini, sini. Lu Jadi tadi ini pembantu saya, ini aset saya. Apa? Kalau bapak mau ini Apa langsung dia bilang? dikirim. Apa dia dia bilang, Bu? bilang bosnya. Apa dia bilang, Bu? Nah, kamu dibilang bosnya katanya. Wah, ini bos yang macam-macam aja. Wah, gue yang dibalik-balikin sama dia. Waduh, Bang Bolot itu siram tanaman gimana sih? Iya, Bu. Ya udah langsung aja deh. Bapak ini mau ngelamar jadi pembantu? Ah, bukan. Bukan. Saya ini bukan mau melamar jadi pembantu. Justru saya mau mencari pembantu sebab saya baca ini agen pembantu di sini. Begitu. Iya. Lalu, oh ya, di sini memang banyak sekali pembantu yang sangat berkompeten, Pak. Jadi Bapak tenang aja, mau cari yang mana? Yang kurus, langsing, yang tua seperti ini ada, yang muda juga ada. Tapi perempuan boleh, Pak. Ini bosnya nih. Gue tahu itu bosnya, lu yang ngeledekin gue. Itu Bapak. Ah. Jadi Bapak mau cari yang mana, Pak? Saya sih begini, saya cari atau perempuan kayak laki-laki, yang penting saya cocok. Oh, yang penting cocok. Ya Iya. udah, langsung aja. Pembantu satu, Ruben, ayo sini, masuk nih, ada yang mau mencari kamu. Ayo Ruben. Ya. Nih, ini jadi ini bapak ini mencari pembantu, katanya ini calon majikan kamu ya sekarang ya. Kamu coba tunjukkan ke bapak ini apa sebenarnya keahlian kamu sesungguhnya. Tapi kalau majikannya kayak gini saya takut Nyonya. Kenapa? Itu takut apa lu? Itu kumisnya separoh. Kenapa toh? Ntar gaji saya separoh. Oh gitu. Bapak. Ini bos tenaga mah boleh dipakai nih, ya nggak? Jadi ini Ya, iya, ada dua orang tuh. calon pembantu laki-laki. Iya. Bisa nyuci? Mau lelaki mau perempuan sama dia ngomong. Ini multifungsi Pak. Bisa. Nyonya, itulah yang membuat saya lama sekali diambil oleh majikan. Kenapa? Karena dia itu suka menjatuhkan saya, Nyonya. Sini, hei Frankie, come on. Frankie. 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 Frankie nggak bebuntut nih. Pokoknya dia terserah aja dia mah dikerja terus dia mah apa juga mau. Lu apa sih macam apa sih pakai main ngurusin orang kerja? Jadi coba Ruben, Iya, kamu Nyonya. tunjukkan ke Coba. bapak ini bagaimana kamu bekerja. Ayo. Oh, saya kalau masalah bekerja nomor satu, Tuan. Oh gitu. Saya semua sebuah serba praktis. Oh gitu. Ketika saya disuruh mencuci, saya akan lempar. Saya akan taruh kaki saya. Gitu Pak, itu cara cuci modern Pak. Itu cara Hanya cuci ditemukan modern, di Pak. sini. Lukman, Lukman. Iya, Pak. Lu apa aja dia katanya nyari lelaki lu terima, nyari perempuan lu terima juga. Iya. Dia masih konfliknya di situ aja. Ah, gua air keras nih. Iya, Nyonya, Iya. tenang. Kalau masalah untuk kerja di rumah tuan, tuan butuh apa lagi? Mandiin singa, saya hal biasa. Kok Iya. berani? Berani. Waduh, singa Boleh. kan galak. Gede, segede Iya. gini saya berani. Tuh Pak. Dia diam aja. Singa dari mana itu? Boneka singa. Itu loh Pak. Itu hal biasa. Tuan mau tugas apa lagi? Saya udah biasa Ya mengerjakannya. kalau saya itu saya baru lihat nyuci. Ya. Nyuci. Ya. Terus bagaimana kalau kamu suruh di dapur nyuci piring? Ya? Menjadi. Nyuci piring? Hah? Boleh. Biasanya Gua dia ngomong mek Pak, lu. biasanya dia bukan nyuci piring Pak, Hah? tapi dia jilatin piring biasanya. Hah? dia. Iya, jadi lebih bersih lagi. Kok kamu bisa jilat-jilat piring? Anjing kali. Jadi Bapak mau yang mana? Kurang Pak yang ini, saya panggil yang perempuan ya Pak. Pokoknya saya lihat ini kurang setuju saya, kurang setuju. Loh. Coba cari lagi yang lain. Rina, ayo sini kamu Rina. Nah, Rina ini sampai bisa nari juga kan Rina ya? Nah, tuh. Wah, Kayu ini Pak. ini lain nih, lincah kali ini, lincah. Kamu mau kerja di tempat saya? Lah kalau bapaknya perlu ya tetap Mati bisa. gue. Bapaknya butuh pembantu, bapaknya. Iya. Lah saya bisa ngerjain kalau jadi pembantu bapaknya nggak usah bingung-bingung, nggak usah bingung-bingung, nggak usah Pak. Pak. Loh, dia bicaranya bisa ngomong Inggris dia. Siapa yang ngomong Inggris? Orang ngomong Tegal sih. Jadi Pak, Bapak akan tekanan batin kalau punya pembantu dia. Mendingan Bapak pilih saya aja sebagai pembantu. Ntar dulu Nong. Saya mau tahu dulu ini. Boleh, mau ngetes apa kalau mau nyuci juga saya bisa. Kalau tadi kan dia ini bisa main lempar-lempar. Lah kalau saya mau nyuci ini bisa tak lempar. Lalu saya naik. Berat badan saya berapa ya? Ini bukan timbangan Nina. Coba kamu tunjukkan dong. Gimana caranya mencuci yang benar. Nah, lalu keahlian kamu apa lagi? Iya. Dia tuh punya kelebihan cuman itu doang. Sama kayak saya juga, cuman kelebihan karena dia nyuci bisa sambil nyinden, sambil nyanyi. Nah itu memang kelebihan saya. Mau diapain lagi. Mau kelebihan saya punya yang punya panah yang mana lah kagak bisa. Dia ngomong apa sih Pak sebenarnya? Mboknya orang mana sih? Lah saya orang Portugal. Portugal. Belakangnya doang ya bener Portugal saya kan rasa itu. Amerika Latin bahasanya nggak gitu. Lah itu saya Portugal bagian Brebes itu loh. Tegal. Tegal saking Brebes. Lah ya maksudnya Mengkonon itu. sih. Ya pula sih. Nunggang sepur, kucut-kucut. Pak, sebenarnya Bapak kalau milih saya sama dia mah sama aja. Udah, lu kasih tahu lu nyindian lu bisa. Lu ingat lu gue udah promoin lu bagi mau gua. Nah, saya bisa ya Pak. Ya. Nah ini ceritanya ini ada baju ya Pak. Saya mau nyanyi ya Pak. Ya. Nyuci, nyuci sendiri tak wek.